A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 12 zaang, 15 mingh taux 25 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih nor, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih benx mbuo nyei fin-saeng. Singx Lingh oix tengx porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac porv mengh naaiv deix zien leiz oc, bun yie mbuo ih hnoi muangx nyei mienh muoz duqv muangx haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Tov kaux bangc Singx Lingh, dongh Ziouv Yesu laengz paaiv daaih nyei Singx Lingh oix porv mengh taux Ziouv nyei zien leiz, bun dauh dauh mienh muoz duqv muangx haiz liuz bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, muangx haiz liuz duqv goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh yaac korv-lienh fih hnangv nyei tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix zien leiz, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh maaih Ziouv nyei waac, joux-joux waac yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, haih bun mienh muoz-doic haih mengh baeqc taux Ziouv nyei Ging-Sou, liuz haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux meih, haih tengx dongh sienx nyei mienh jorm hnyouv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh yaac ei jienv zoux, benx Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei naamh nyouz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx, bun yie haih maaih waac gorngv, haih maaih waac porv, dongh Ziouv oix njaaux, oix bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Haaix norm dorngx dongh maiv mengh maiv bieqc hnyouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx korv-lienh goiv yaac njaaux, bun ei jienv Ziouv nyei zien leiz, dorh yie mbuo duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic naaiv yie ziouc kaux bangc meih dorh yie mbuo yiem ih hnoi hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 12 zaang, 15 yiemc borqv jienv mingh, Ging-Sou gorngv, Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, yaac maiv dungx bun mienh maaih hnangv im haic nyei miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih, bun mienh lunc, hoic mienh camv waaic. 16 yiemc. Yaac maiv dungx bun haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic fai maiv taaih Tin-Hungh hnangv Esaau nor. Esaau weic yietc donx hnaangx maaic ninh zoux dorn-la'gauv duqv sung gouv nyei leiz. Zoux buangh liouh nyei sic se dongh guangc Tin-Hungh, aengx bun aapv eix gunv nyei mienh. Hnangv Esaau nor, weic yietc donx hnaangx maaic ninh zoux dorn-la'gauv duqv nyei sung gouv nyei leiz. Naaiv nyungc leiz mangc liemh lingh wuonh wuov bung nor, aengx maaih camv nyungc nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ei leiz nor, Giduc haih yiem Esaau nyei douh zong cuotv seix. Ninh horpc zuqc duqv zoux domh sai mienh, mv baac ninh maiv funx naaiv benx longc jienv haic nyei jauv. Maiv taaih Tin-Hungh nyei mienh, eix leiz se maiv duqv gorngv Esaau houv waac fai zeux Tin-Hungh. Gikc waac nyei eix leiz se doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv Esaau maiv sienx Tin-Hungh. Ninh maiv maaih Tin-Hungh, maiv laengz zipv yaac maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh buatc naaiv se maiv longc jienv. Mienh muoz-doic, weic naaiv ninh hnangv nor mangc piex dorn-la'gauv duqv zipv sung gouv nyei leiz. Ninh yaac funx gorngv maiv maaih jaax-zinh bun taux ninh. Mienh muoz-doic, maaih ziex dauh funx Tin-Hungh nyei fuqv, tin-dorngh maiv zeiz maaih jaax-zinh bun taux ninh. Ninh ziouc buangv hnyouv tiuv caux yietc nzormc dopc siqv. Maaih ziex dauh mienh dorh buonv-sin mingh maaic weic hienx caux baamh mienh nyei ga'naaiv, dorh buonv-sin mingh maaic weic oix duqv zinh nyaanh. Zeiz nyei fai? Weic naaiv ninh mbuo buatc nyaanh maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo, laengz tiuv ninh mbuo nyei maengc, tiuv ninh mbuo nyei hnyouv, tiuv ninh mbuo nyei sin, weic oix duqv zinh nyaanh fai mengh dauh mengh hoc nyei jauv. Maaih deix benx diuv, maaih deix oix doic fai bueix doic nyei jauv, maaih deix benx maiv ziepc zuoqv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim, maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, aengx huin nzuonx mingh bun aapv eix longc. Oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh mangc dingc Ziouv Yesu. Hipv^lu Sou 12 zaang 17 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv duqv nqa'haav ninh oix duqv ninh nyei die buang nyei waac mv baac zuqc nqemh, weic zuqc ninh goiv wuih maiv nzuonx ninh zoux liuz nyei sic, maiv gunv ninh qaqv lorz taux wuom-mueic cuotv. Mienh muoz-doic, naaiv douc Ging-Sou maaih mienh bieqc hnyouv dorngc gauh camv jiex weic zuqc zoux bun mbuo hnamv gorngv Esaau goiv hnyouv. Maiv zeiz oc. Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv ninh. Maiv gunv ninh hnangv naaic, fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv nyei se ganh bung Esaau mangc piex dorn-la'gauv duqv zipv sung gouv nyei leiz. Ninh horpc zuqc hnangv nor duqv gauh camv i gouv I^sakc nyei dorn, horpc zuqc duqv gauh camv I^sakc nyei dorn-jueiv fun-faqv mbuo. Longc jienv nyei jauv se Esaau kungx douc dongh m'zing mangc duqv buatc nyei ga'naaiv hnangv. Dongh ninh gorngv maiv gunv ninh qaqv lorz taux wuom-mueic cuotv, eix leiz se ninh ndongc haaix nyei nyiemv, se hnangv zoux zaqc nimc ga'naaiv nyei mienh zuqc mienh zorqv duqv. Hnyouv mun yaac nyiemv mv baac maiv zeiz hnyouv mun laaic zieqv duqv ninh ganh benx zoux zaqc nyei mienh. Esaau nyei fiem-fingx, Esaau yaac fih hnangv nyei. Ninh qaqv lorz nyei, lorz taux wuom-mueic cuotv, se maiv zeiz oix goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Ninh hnyouv mun, hnyouv mun, weic zuqc ninh maiv duqv zipv dongh ninh horpc zuqc duqv zipv nyei ga'naaiv. Ninh hnyouv mun weic zuqc ninh oix duqv sung gouv nyei fuqv. Maiv zeiz ninh hnyouv mun weic zuqc ninh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv duqv dorngc liuz goiv hnyouv, maiv zeiz, mienh muoz-doic. Weic zuqc ninh maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, ninh hnyouv mun. Gengh zien nor, ninh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh ih jaax hnoi mbuo hnyouv mun, maiv zeiz weic zuqc mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo hnyouv mun weic zuqc mbuo zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo hnyouv mun weic zuqc mbuo maiv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mienh muoz-doic aac, hnyouv mun goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh caux hnyouv mun weic zuqc mbuo maiv duqv zipv Tin-Hungh ceix nyei fuqv se ganh nyungc. Esaau hnyouv mun weic zuqc ninh maiv duqv zipv Tin-Hungh ceix nyei fuqv nyei dorn-la'gauv nyei fuqv. Ninh maiv zeiz hnyouv mun weic zuqc ninh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv duqv dorngc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnyouv mun, se gorngv mbuo maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nor, maiv haih njoux duqv mbuo. Mv baac mbuo horpc zuqc hnyouv mun dongh mbuo hiuv duqv mbuo zuiz-mienh, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zitc zuiz Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Liuz Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo horpc zuqc hnyouv mun dongh mbuo zoux zuiz liuz gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, naaic se bun mbuo hnyouv mun weic duqv njoux. Hipv^lu Sou 12 zaang 18 yiemc mingh taux 21 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo maiv zeiz hnangv loz-hnoi nyei I^saa^laa^en Mienh mingh taux hluo duqv zuqc nyei Sinaai Mbong, maaih da'sioux om jienv mapv maengh mapv hmuangx nyei, maaih domh nziaaux, yiem 19 yiemc, maaih nzatc mbui, yaac maaih gorngv waac nyei qiex. Zuangx mienh haiz liuz ziouc qaqv tov maiv dungx aengx caux ninh mbuo gorngv waac. 20 yiemc, weic zuqc ninh mbuo siouc maiv duqv wuov deix hatc nyei waac. Liemh saeng-kuv kuatv zuqc mbong nor, oix zuqc longc la'bieiv zong taux daic. 21 yiemc, ninh mbuo buatc nyei sic za'gengh gamh nziex haic aqv. Liemh Mose ganh yaac gorngv, Yie ganh yaac gamh nziex gau, sin zinx nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv zeiz hnangv loz-hnoi nyei I^saa^laa^en Mienh. Mbuo hnangv nyei fai? Dongh mingh taux Sinaai Mbong, dongh douz zieqc jienv nyei dorngx, maaih douz-sioux om jienv maiv maengh maiv hmuangx nyei dorngx, liuz maaih domh nziaaux, maaih nzatc mbui, yaac maaih gorngv nyei qiex. Zuangx mienh haiz liuz ziouc qaqv tov aengx maiv dungx bun Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv, weic zuqc ninh mbuo siouc maiv duqv wuov deix hatc nyei waac. Liemh saeng-kuv liemh ninh mbuo hluo zuqc mbong zungv oix zuqc daic. Gamh nziex haic. Liemh Mose ganh yaac gorngv gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Mienh muoz-doic, mbuo horpc zuqc a'hneiv muangx Tin-Hungh nyei waac, horpc zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv norm dorngx fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv taux, se yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac, Tin-Hungh jiu leiz-latc bun Mose yiem wuov Sinaai Mbong nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Oix zuqc zanc-zanc jangx jienv gorngv, duqv doqc naaiv zeiv fienx nyei wuov deix Hipv^lu Mienh goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Yiem jiex Pen^te^kortv Zipv nyei ziangh hoc, maaih 3000 dauh mienh duqv njoux. Wuov deix mienh se benx Yiutai Mienh, maiv zeiz ganh fingx Janx. Nqa'haav Baulo, Mbaa^naa^mbatc caux ziex dauh cuotv mingh zunh kuv fienx bun ganh fingx Janx. Weic naaiv Tin-Hungh nyei kuv fienx cingx daaih zunh jangv jienv mingh bun taux ganh fingx mienh cuotv liuz Yiutai Mienh, aengx daaih taux mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv mbuo maaih Iu-Mienh dongh sienx Tin-Hungh, aengx maaih Iu-Mienh dongh zoix yungz daaih, hiuv duqv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh. Liuz aengx maaih mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac dongh naaiv deix Ging-Sou gorngv taux nyei Hipv^lu Mienh, naaiv deix se dongh daaih sienx kaux Ziouv Yesu nyei Yiutai Mienh. Ninh mbuo guenx mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, duqv yiem wuov muangx Tin-Hungh jiu bun Mose nyei leiz-latc. Mv baac ih zanc ninh mbuo maiv maaih qangx aqv. Ninh mbuo maiv maaih buonc duqv zipv yaac maiv maaih leiz mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx ga'nyiec fai ganh fingx mienh mi'aqv. Weic naaiv yie hnamv daaih fiev Hipv^lu Sou nyei mienh mbuox ninh mbuo gorngv, ih zanc meih mbuo yiem jienv nyei naaiv norm mbong se maiv hnangv zinh ndaangc yiem Sinaai wuov norm mbong. Meih mbuo maiv dungx nzuonx naaic aqv. Sinaai Mbong se dongh Tin-Hungh jiu leiz-latc bun Mose nyei dorngx. Yiem wuov maaih mienh camv nyei zuqc guangc maengc, 3000 dauh, mangc cuotv I^yipv Faah 12 zaang. Mv baac jiex Pen^te^kortv Zipv nyei ziangh hoc, maaih 3000 dauh mienh duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Pen^te^kortv Zipv nyei ziangh hoc naaic se benx Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh biux mengh cuotv njoux sienx ninh nyei mienh 3000 dauh duqv njoux. Mv baac yiem cuotv I^yipv Faah 12 zaang, I^saa^laa^en yiem Sinaai Mbong nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh jiu leiz-latc bun I^saa^laa^en fai Hipv^lu Mienh wuov zanc, yiem naaic maaih mienh zuqc guangc maengc 3000 dauh, weic zuqc ninh mbuo leih go Tin-Hungh, maiv duqv zoux ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ih jaax hnoi benx Tin-Hungh nyei en bun taux dongh sienx ninh nyei mienh. Leiz-latc bun mienh zuqc dingc zuiz. Leiz-latc bun mienh zuqc daic. Mienh muoz-doic aac, mv baac kuv fienx se bun mienh duqv njoux. Leiz-latc bun mienh zuqc dingc zuiz weic zuqc mienh maiv haih zoux ei jienv leiz-latc. Hnangv naaic zuqc daic. Mv baac kuv fienx bun mienh duqv njoux weic zuqc benx Tin-Hungh nyei en. Kungx sienx Yesu hnangv ziouc duqv njoux. Tin-Hungh jiu leiz-latc bun Mose wuov zanc, se maiv zeiz benx a'hneiv haic nyei sic. Maaih douz zieqc jienv, maaih douz-sioux om jienv mapv maengh mapv hmuangx nyei, maaih domh nziaaux, ndau dongz, yaac maaih nzatc nyei qiex mbui. Zuangx mienh buatc nyei sic za'gengh haaix nor? Njien-youh orn-lorqc haic fai? Ging-Sou gorngv za'gengh gamh nziex haic aqv. Ninh mbuo gorngv mbuox Mose, Tov meih douc waac bun yie mbuo maah! Yie mbuo ziouc muangx. Maiv dungx bun Tin-Hungh caux yie mbuo gorngv waac, nziex yie mbuo zuqc daic. Cuotv I^yipv 20 zaang 19 yiemc. Mienh muoz-doic aac, fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv, oix zuqc guangc wuov deix loz-leiz, maiv dungx aengx huin nzuonx mingh lorz loz-jauv aqv. Oix zuqc guangc wuov deix loz-leiz, maiv dungx aengx huin nzuonx mingh lorz loz-jauv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx Yesu nyei Yiutai Mienh, ninh mbuo guenx mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, gan jienv ziex nyungc loz-leiz zoux. Mv baac ih zanc ninh mbuo maiv qiemx zuqc hnangv naaic nor zoux. Maiv zuqc dorh ga'naaiv mingh fongc horc buoqv ziec aqv. Hipv^lu Sou 12 zaang 22 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo mingh nyei se mingh taux Si^on Mbong, taux yiem tin-dorngh nyei Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei zingh, weic maaih ziex cin ziex waanc fin-mienh yiem wuov. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh ninh caux Hipv^lu Mienh gorngv, Si^on Mbong se benx Ndaawitv nyei dorngx, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh nyei hungh dinc yiem naaic. Ninh nyei sei yaac biopv naaic. Si^on Mbong se benx Ndaawitv oix jiex nyei dorngx. Sienx Yesu nyei Yiutai Mienh ziex dauh corc mingh wuov jiex zipv. Mv baac ninh mbuo zuqc zoux doqc yaac zuqc zunc cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh. Hnangv naaic ninh mbuo oix bun mbuo sienx dingc gorngv maaih yiem tin-dorngh nyei Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei zingh. Weic Laauc Yaangh Sou gorngv siang-Ye^lu^saa^lem. Siang-Ye^lu^saa^lem Zingh naaiv se Tin-Hungh ganh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh wuov deix duqv mingh yiem nyei dorngx. Yaac maaih ziex cin ziex waanc fin-mienh yiem wuov. Maiv ginv fin-saeng duqv gorngv jiex mi'aqv. Fin-mienh zoux gong fu-sux Ziouv se maiv zeiz gorngv taux jiu-baang. Mv baac maaih norm hnoi mbuo oix duqv bieqc taux siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Laauc Yaangh Sou duqv porv mengh mbuox mbuo gorngv, yiem wuov maanc fingx mienh oix lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Yo^han yaac duqv mbuox mbuo gorngv, Yie aengx mangc yaac haiz maaih cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh nyei qiex. Hipv^lu Sou 12 zaang 23 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei zuangx dorn-la'gauv, dongh maaih mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh wuov deix, gapv zunv njien-youh nyei dorngx. Meih mbuo mingh taux Tin-Hungh dongh siemv maanc mienh wuov dauh, yaac mingh taux dunh yunh nzoih wuov deix kuv mienh nyei lingh wuonh. Dorn-la'gauv yiem Ging-Sou ganh norm dorngx se benx yietc norm Giduc nyei mbuox. Mv baac yiem naaiv norm dorngx maiv zeiz gorngv taux Giduc. Fiev naaiv buonv sou nyei mienh gorngv taux siang-yungz jiex nyei mienh, ninh mbuo maaih leiz duqv bieqc mingh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh ganh zipv ninh mbuo mingh caux ninh yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo nyei mbuox, dongh maaih mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh wuov deix, gapv zunv njien-youh nyei dorngx mingh taux Tin-Hungh, dongh siemv maanc mienh wuov dauh. Yie laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc yie duqv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc, yie maiv zuqc ninh siemv zuiz, weic zuqc ninh daic div yie nyei zuiz mi'aqv. Yaac mingh taux dunh yunh nzoih wuov deix kuv mienh nyei lingh wuonh. Dunh yunh nzoih nyei eix leiz se dongh Giduc weic zuiz-mienh ndaam jienv maanc mienh nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo maiv zuqc dingc zuiz, mv baac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se dunh yunh nzoih, weic zuqc Ziouv Giduc tengx mbuo, njoux mbuo dunh yunh nzoih nzengc mi'aqv. Hipv^lu Sou 12 zaang 24 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo yaac mingh taux Yesu, dongh liepc siang-ngaengc waac wuov dauh mbu'ndongx mienh, yaac mingh taux ninh fuqv liuz nyei nziaamv. Yesu nyei nziaamv gorngv nyei jauv yaac gauh longx Aa^mben nyei nziaamv gorngv nyei. Yaac mingh taux Yesu, taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien, dongh liepc siang-ngaengc waac wuov dauh mbu'ndongx mienh. Maiv gunv ninh yiem naaic, yaac jiu leiz-latc weic ninh nyei guoqv. Ninh maiv zeiz hnangv yiem Sinaai Mbong nor, maaih qiex mbui nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie hnamv daaih za'gengh longx haic dongh mbuo duqv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov zanc, mbuo duqv buatc dongh liepc siang-ngaengc waac wuov dauh mbu'ndongx mienh, yaac mingh taux ninh fuqv liuz nyei nziaamv. Yesu nyei nziaamv gorngv nyei jauv yaac gauh longx Aa^mben nyei nziaamv gorngv nyei. Aa^mben nyei nziaamv yiem ndau-ndiev heuc jienv cuotv daaih gox Tin-Hungh. Aa^mben nyei nziaamv gorngv nyei se gox Tin-Hungh, mv baac Giduc liouc cuotv nyei nziaamv se tengx mienh duqv njoux. Giduc nyei nziaamv gorngv cuotv nyei se njoux mienh nyei maengc. Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv biux mengh cuotv, heuc cuotv bun Tin-Hungh gorngv tov Tin-Hungh maiv dungx longc naaiv dauh mienh nyei zuiz, maiv dungx longc sienx Tin-Hungh mienh nyei zuiz, weic zuqc Yesu nyei nziaamv tengx hnangv nor jaauv sung ninh nyei zaeqv mi'aqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu nyei nziaamv gauh maaih jaax-zinh, gauh longx Aa^mben nyei nziaamv, se weic zuqc benx Tin-Hungh nyei en, benx mbuoqc horngh haic nyei fuqv bun taux dauh dauh mienh muoz-doic. Mbuo daaux nqaang nzuonx mingh mangc da'faam wuov yiemc mbuo buatc gorngv, meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Hnangv naaic, meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx sueih. Mienh muoz-doic, fiev Hipv^lu nyei mienh oix bun sienx Yesu nyei Hipv^lu mienh maiv dungx jangx taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, dongh dorh saeng-kuv daaih buov ziec, ziex nyungc leiz nuqv taux Giduc. Ih jaax hnoi mbuo mingh taux jiu-baang maiv zeiz fiou liouh leiz fai dienx gengx singx nyei jauv, ziex nyungc leiz dongh ceix liepc daaih nyei jauv, fai baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei jauv. Mbuo maiv horpc zuqc kaux bangc naaic deix jauv aqv. Mv baac mbuo horpc zuqc mangc dingc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux ziex nyungc leiz haih jiex mingh, yaac haih baaix waaic nzengc mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu yietc liuz yiem. Weic naaiv mbuo mingh jiu-baang se weic mangc dingc Ziouv Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei Ziouv. Oix zuqc hnamv taux Ziouv Yesu yaac mangc dingc ninh. Maaih dauh mienh hnangv naaiv nor gorngv, mbuo nyei sienx fim se hungh hec haic. Yie yaac dongh nyungc buatc nyei. Mv baac oix zuqc faix fim. Maaih deix hnangv naaiv zunh kuv fienx mbuox mienh, zoux bun ziex dauh mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv duqv njoux nyei jauv se benx hungh hec haic nyei jauv. Se gorngv meih hnangv naaic nor sienx hnangv nor, wuov nyungc sienx oix bun mbuo haih bieqc hnyouv dorngc. Yie oix naaic bun meih dau biaa fai juqv joux waac, meih ziouc benx Giduc mienh aqv. Naaiv nyungc za'gengh maiv duqv bun Singx Lingh zoux gong weic bun mienh haih zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh. Ninh mbuo zien-zien duqv zipv Ziouv Yesu. Naaiv se maiv zeiz zien-zien nyei siang-yungz jiex. Se gorngv meih hnangv dauh zuiz-mienh daaih lorz Ziouv Yesu nor, meih maiv maaih haaix nyungc bun ninh, weic zuqc zinh ndaangc laaix mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, mbuo se dorngx daic mi'aqv. Ziouv Yesu ganh gorngv, Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Duqv ziangh maengc, dunh yunh nyei maengc se yietc liuz nyei maengc. Mbuo haiz mienh gorngv, zorqv meih nyei hnyouv fungx bun Tin-Hungh. Mienh nyei hnyouv kungx hnamv zoux waaic sic caux laih hlopv nyei jauv. Meih hnamv daaih Tin-Hungh a'hneiv zipv nyei fai? Yiem Matv^taai Sou 15 zaang 19 yiemc gorngv, gorngv taux mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic. Tin-Hungh maiv zeiz heuc mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv fungx bun ninh. Mv baac Ziouv gorngv, Yie oix bun siang-hnyouv caux siang-maengc meih. Mienh muoz-doic aac, loz-hnyouv maiv haih bun Tin-Hungh longc duqv. Loz-maengc maiv haih bun Tin-Hungh longc duqv. Mv baac mbuo zorqv hnyouv borqv maengc bun Tin-Hungh se benx siang-hnyouv siang-maengc, dongh Ziouv Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc liuz, cingx daaih zorqv bun Tin-Hungh longc duqv. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh benx zuiz-mienh. Mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo maaih zuiz, oix zuqc nyiemv weic mbuo ganh nyei zuiz, liuz fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh, goiv yienc tiuv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih siang-hnyouv, bun mbuo maaih siang-ziangh maengc. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih, dongh Ziouv Tin-Hungh a'hneiv yaac longc duqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ziouv Yesu gorngv ninh daaih weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc, yaac oix bun mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih, dongh bun taux dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, bun mbuo mingh taux Ziouv Yesu, dongh liepc siang-ngaengc waac wuov dauh mbu'ndongx mienh, bun mbuo mingh taux ninh fuqv liuz nyei nziaamv. Yesu nyei nziaamv gorngv nyei jauv yaac gauh longx Aa^mben nyei nziaamv gorngv nyei. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv weic fiqv mbuo nyei zuiz, weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, weic bun mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei korv-lienh yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi maaih haaix dauh nyei fai, dongh maiv gaengh duqv daaih taux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv gaengh duqv daaih kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv weic nzaaux mbuo nyei zuiz? Se gorngv maaih nor, ih hnoi se benx dongh meih duqv njoux nyei hnoi. Meih oix duqv Tin-Hungh korv-lienh guangc meih nyei zuiz nyei fai? Oix duqv Tin-Hungh njoux meih nyei fai? Se gorngv oix nor, meih oix zuqc gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv Yesu Giduc nyei nziaamv gorngv nyei jauv gauh longx Aa^mben nyei nziaamv gorngv nyei. Weic naaiv, baamh mienh nyei nziaamv, Aa^mben nyei nziaamv, maiv haih njoux duqv mbuo. Mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv, dongh korv-lienh mbuo, beu jienv goux jienv mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei zien leiz, dongh mbuo hoqc hiuv nyei naaiv deix Ging-Sou waac. Ndaangc mbuo oix dingh njiec yiem naaiv norm ziangh hoc, oix longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv haaix dauh haiz Ziouv Singx Lingh caux gorngv waac jiu tong, meih gunv caux Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh, meih ginv m'zing daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongz meih nyei hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh mbuox meih oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh, meih oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv Tin-Hungh mbuox meih oix zuqc guangc zuiz, meih oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv Tin-Hungh mbuox meih oix zuqc fungx maengc bun Tin-Hungh, meih oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv Tin-Hungh mbuox meih oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh, kaux bangc Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh weic duqv yietc liuz nyei maengc, meih oix zuqc ei jienv zoux. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv. Ziouv nyei nziaamv beu goux jienv dauh dauh mienh nyei maengc, dongh daaih kaux meih, bangc meih. Yesu nyei nziaamv gauh longx Aa^mben nyei nziaamv, weic zuqc Ziouv Yesu nyei nziaamv biux mengh cuotv Tin-Hungh nyei en, guangc baamh mienh nyei zuiz, guangc dauh dauh mienh dongh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh daaih lorz meih. Meih nyei nziaamv bun dauh dauh mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Tov Ziouv goux jienv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic oc. Maiv gunv m'jangc m'sieqv, fu'jueiv fai domh mienh, dongh ih hnoi ninh mbuo daaih lorz meih, kaux bangc meih Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo zuiz nor, tov meih korv-lienh guangc zuiz, tengx bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ziux goux jienv dauh dauh mienh muoz dongh sienx Tin-Hungh, liuz leih go Tin-Hungh, ih hnoi tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo aengx souv jiez sin daaih. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic orqc, dongh jorm hnyouv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.